Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Z weselem ducha sławimy Cię, Marku, pełni wdzięczności, że nas pouczyłeś przez Ewangelię o życiu Jezusa, Syna Bożego. Jak Twoja Matka darzyłeś miłością Piotra opokę i zanim poszedłeś, by wiernie zebrać głoszone przez Niego Słowo Chrystusa. Natchniony Duchem spisałeś w swej księdze mowy i czyny wcielonej mądrości, przez które ludzie poznali na zawsze drogę zbawienia. Apostoł Paweł ukochał Cię, Marku, Ty zaś za jego płomiennym przykładem, cierpieniem, pracą i krwi swej ofiarą Boga uczciłeś. Niech Twa przyczyna wyjedna nam łaskę, byśmy się stali świadkami Jezusa, a On niech raczy ukazać nam chwałę swego oblicza. Amen. Stałem się sługą Ewangelii według daru łaski Bożej. Alleluja. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem: jestem w wielkim ucisku. I zalękniony wołałem: każdy człowiek jest kłamcą. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. W dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Stałem się sługą Ewangelii według daru łaski Bożej. Alleluja. Wszystko czynię dla Ewangelii, by mieć w niej swój udział. Alleluja. Gdy Pan odmienił los Syjonu,
wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między narodami: wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Odmień znowu nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, rządź będą w radości. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszystko czynię dla Ewangelii, by mieć w niej swój udział. Alleluja. Została mi dana ta łaska, abym zwiastował niezgłębione bogactwa Chrystusa. Alleluja. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich, Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechu, według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał, w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia. Przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasu, aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie. To, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Została mi dana ta łaska, abym zwiastował niezgłębione bogactwa Chrystusa. Alleluja. Dzięki czynimy Bogu, Ojcu Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Zawsze ilekroć modlimy się za was, odkąd usłyszeliśmy o waszej wierze w Chrystusie Jezusie i o waszej miłości, jaką żywicie dla wszystkich świętych, z powodu nadziei nagrody odłożonej dla was w niebie. O niej to już przedtem usłyszeliście,
dzięki głoszeniu prawdy, Ewangelii, która do was dotarła. Podobnie jak jest na całym świecie, tak również i u was owocuje ona i rośnie. Głoście wśród narodów chwałę naszego Pana. Alleluja, alleluja. Głoście wśród narodów chwałę naszego Pana. Alleluja, alleluja. Zwiastujcie Jego cuda wszystkim ludom. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Głoście wśród narodów chwałę naszego Pana. Alleluja, alleluja. Słowo Pana trwa na wieki. Właśnie to słowo ogłoszono wam jako dobrą nowinę. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słowo Pana trwa na wieki. Właśnie to słowo ogłoszono wam jako dobrą nowinę. Alleluja. Bóg, Ojciec Światłości, powołał nas do wiary przez Ewangelię swego Syna. Módlmy się do Niego za lud święty i wołajmy. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ojcze, Ty wskrzesiłeś z martwych swojego Syna, wielkiego pasterza owiec. Spraw, abyśmy byli Jego świadkami aż po krańce ziemi. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby ubogim niósł dobrą nowinę. Daj, abyśmy przepowiadali Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ty posłałeś swego Syna, aby rozsiewał ziarno słowa. Dozwól, abyśmy pracowicie siejąc to słowo, z radością zbierali jego owoce. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele.
Ty posłałeś swego Syna, aby przez krew pojednał świat z Tobą. Daj, abyśmy wszyscy współpracowali w dziele pojednania. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ty umieściłeś swego Syna w niebie po Twojej prawicy. Dopuść zmarłych do szczęścia w Twoim Królestwie. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty powierzyłeś świętemu Markowi Ewangeliście misję głoszenia dobrej nowiny. Spraw, abyśmy dobrze korzystali z jego nauki i wiernie naśladowali Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.